Hey, my people, how una dey now? I don come again with another tori, with another gist o. Una know say time gist no dey carry last, my country people. As the matter dey fall enter my space, na so I dey carry am dey come. My ogbonge people, make una gather here. Tori don burst, come to be say wahala dey say e be like bicycle. Nothing wey we no go hear or see for this social media space again. My people, e don red o, e don set, come to be say wahala, eh? E no dey finish o. They say there shall be no peace for the wicked. Indeed, karma is real. My people, make una gather here o. The one wey una hear so, eh? Only my ear no go fit hear this one. Now say make I carry my correct correct people follow body. My people, e don red o, e don set. Make una come hear information wey dey fly around now. Say, eh? They say what goes around comes around. No be small thing o, karma is real. Who say karma is not real? That person dey lie. My people, make una come hear matter. Say Gbaza Queen, which is Judy Austin, side chick, husband snatcher. Make una come hear say Salaka don burst o, say e don happen, e don red. Dem say dem no dey hide, dey gather fire, na smoke na dey expose person. So no matter how you dey try to cover this thing, definitely one or two person must bring this thing come out. My people, make una come hear matter. Say Judy Austin was catch red-handed with her Asaba boyfriend. My people, for hotel o, no be small thing. Eh? So the boy fly all the way from Asaba to Abuja. Abi wetin dey sup, wetin dey happen? Abi na the movie wey im go shoot? Meaning the boy don dey travel, dey go see am for Abuja since then. Abi na wetin? Because e dey say, you know, una know say e get one video, abi na video you do wey talk say im dey home alone. Na so im follow Judy Austin go airport. Judy Austin dey go work or wherever. Una know wetin dey make me dey laugh for this matter, because this was the same thing that Yul Edochie was doing to me. E go say im dey go work, no know say im dey wan go sit down with man. My people, make una come hear matter. They say Judy Austin was catch red-handed. Hey, hey, oginikwa. My people, disgrace no dey pass this one. This one na nemesis o. This one na just the beginning. Because why? They say every evil has an expiring date. Judy Austin never see anything coming. My people, make una come see matter. Wetin Yul Edochie be dey expect? Woman wey run follow you when e still dey married to another man. Wetin you dey expect? Wetin you be come dey think? Wey be say him and the man no get fight. Wey be say the man no do anything. Before the man come from travel, this was what the man said. So una know say bad people, they fit come out come still dey curse wetin they do. If they go back, they go return that curse. So the man came out to say that he still married traditionally to Judy Austin. Magula, wetin be that their name? I no know for them. Magulo. He say he still dey married to Judy Austin. Na Judy Austin run follow Yul Edochie. Judy Austin Magulu. Amagulu, I go dey call them o. He say Juju run, Juju Lagulu. He run follow Yul Edochie. So wetin Yul Edochie was expecting? What is he expecting? Na the same thing na go happen to you now. They say na stick wey they take beat first wife, then take dey beat second wife o. You dey think say you fit go scot free. You dey feel say everything go go alright for you. After you say you don do wetin you do to Queen May, you never see anything o. They say Yul Edochie was shocktalized o. My people, make I knack una the matter as I take hear am. They say Yul Edochie, na so e hear call o. Say people information na, una know na. Na so information say e friend go the same place, hotel so when Judy Austin and the guy dey. Na there na the guy see am say, ah, this one no be Yul woman. Wetin e dey do with this my guy? Abi dem dey shoot movie or whatever. As e enter, e no see say no scene, nothing dey. Na e say, ah, this one go dey suspicious. The way the guy take dey hold am, no camera around, nothing. Say maybe dem dey shoot movie. At least dem dey shoot movie, you go see camera. My people, they say na that one, na so that one call am, greet am, say, how far guy na? How body? Say im dey o. Where your woman na? Say woman dey go location, dey go this. Na e say, ah, e dey go location. Okay. Ah, maybe okay. Na make I see am for so so hotel just now. Na e say, which hotel? Wetin e dey do for hotel? He say he see am with one guy, na so the guy hold am for waist o. He say, ah, ha, ha. My people, the thing, eh, e be like their Nollywood movie wey dem dey act. And wetin dey funny me pass, say the kind nemesis wey dey happen today, e dey be like movie. E just be like how you condition be right now, my people. How Yul Edochie go take all this mess wey dey follow am now? All this one no reach when person BP dey high. The woman wey you abandon your family for, now see wetin you dey do. Yul Edochie cannot just cry. Even though as we dey hear all this news now, Yul Edochie go hard. Because why? Two of them don swear. Dem don do blood this thing wey two of them do. So e go hard. Yul Edochie cannot leave Judy Austin. So e go hard, my people. Una dey see am. No matter how Judy Austin go do, even though say Judy Austin carry the man come meet Yul Edochie for house, Yul Edochie go only vex. E go rest. E no get where e dey go. One shame dey there. Una know say Yul Edochie na ego man, na pride man. So e ego and pride, una wan make e die. Dem still dey alive for much alive. So that shame na Yul Edochie no need am. That pride wey e don proud, that ego wey e don carry, e go hard, my country people. Because if na normal man, this thing wey happen, e go take action, go say, "Oh yeah, woman, leave my house. How you go dey my house, go dey sleep with another man?" But because say e dey stew, e no go fit. May wey you dey accuse, I no believe say May ask you now, you tell them for court say May dey sleep around with different men. Then court ask you say bring evidence, bring proof. Just give one, say this one na the one you take catch this woman red-handed, or this one na the one wey even though say you no catch am, this one na when person wey see am, eyewitness wey see May and the man or anything, call am come. You no even get one eyewitness wey talk say yes, na truth o, wey get the proof say yes, I snap am. Dem say this one send picture go give Yul Edochie, say see where e see Judy Austin. Say na so Yul Edochie begin dey run like madman, begin dey come. Dem say e begin dey come, na so e come catch Judy Austin. Judy Austin dey talk say na business the man wan give am for inside hotel room. Ozeba. My people, wahala not too much. Una dey see the dirty, the shame wey dey follow Yul Edochie. You comot for grace, you enter grass. From grass, you enter disgrace. My brother, gini kwa, zukwanike, wetin dey sup with you? From grace to grass to disgrace. From grace, you comot, you enter grass, you come enter disgrace. My people, una dey see am, enter shame, enter disgrace. No be small thing o. People wey dey there say Yul Edochie was saying, "Why will you do this to me? Why will you do this to me?" Why e say e no fit take action? Why e go take action? Person wey dem don cook for inside pot. My people, abeg, even though say the pot wey no dey work or the dudumege wey dem do for am, Yul Edochie cannot, because e pride, e ego, e don too broadcast, e don too talk, because shame go too catch am. E be dey try make e comot May for timeline. No know say May don comot. Person wey comot since yesterday, you no go fit come meet am. May don comot leave him and Judy Austin. So before dem go catch Judy Austin, before dem go catch May, him and Judy Austin go tey. My people, una dey see the shame now wey just surround Judy Austin and Yul Edochie. She was caught red-handed with her so-called Asaba boyfriend. My people, no be small matter. Na im be the going, going wey dey go so. And Yul, una brother, no go fit cry come out. He can't say this now because this one is too much. Nevertheless, my country people, make I first greet my correct people wey dey the house. How una dey, my country people? I greet una according to una time and location. If today na your first time when you dey come across my channel, or when you dey dengue pass, you come across my channel, abeg make you no make am your last. Make you do me favor, make you hit on the subscribe button, put on the post notification bell on, so that whenever I upload new video, you go be the first to come across. My returning G, twale twale for now. I no take una love for granted o. As una dey support me, na so better go dey follow una. My people, abeg, make una no forget to share this video to una community, to una village people. Make una no forget to like as well. My people, wetin una think for this Oturugbeke? Wahala dey say e no dey finish o. Make una continue to share. I go see una for my next upload. Una bye bye o.